D'abord, tagrawla tettkemmil, imi agdud azzayri d agrawliw, yekker-d i wakken ad yerẓ leqyud, yekker-d i wakken ad yekkes lbaṭel, yekker-d i wakken ad d-yerr iseɣ i yiman-is, xaṭer adabu-agi aɣeddar yessexdam akk tiddas, txidas, tmerdas, d wayen akk ur nemɛin, i wakken ad yerẓ tikli n wegdud azzayri. Ass-agi agdud azzayri, ulac win i izemren ad s-ibeddel abrid, imi ileḥḥu deg umezruy-ines, i wakken ad yaweḍ ar tlelli, i wakken ad yaweḍ s izerfan, xas ulamma xelqen-d akk iɣeblan n ddunit i wakken ad t-rẓen, ad yeqqim wegdud azzayri d win agi iḍelli yeddukel seg usammer n wadda ar usammer ufella, si ccerq ɣer lɣerb, s ilmeẓyen-is, si lɛibad imeqqranen, s win iɣran, win ur neɣri, s les étudiants, s les enseignants, s les avocats, s les magistrats, s les syndicalistes, s ixeddamen, s yal azzayri. Ass-agi, annar-agi iwesɛa akk i medden, imi d-yekker wegdud, yeddukel, i wakken ad yerẓ, ad yekkes leqyud, i wakken ad yekkes akk ayen i yebɣan ad t-yeḥbes ur yetteddu ara di tikli-ines. Ass-agi, i tikkelt tis 16, nbeggen-d belli xas ulamma leḥkem axeddaɛ yessexdam ttawilat di ssmana, si ssebt alamma d lexmis, yessexdam akk ttawil i wakken ad yesseɣleḍ agdud azzayri. La presse, am akken teẓram, nekkni nesɛa leqder i kra les journalistes i yesɛan leqder, i la chaîne de télévision, Berbère Télévision, i la chaîne Lmeɣaribiya, ad d-ittawin en direct les manifestations. Ayen nniḍen ad tettwalim, ɣelqent akk tewwura, imi di teswiɛt deg wayeg agdud azzayri atan deg ubrid, ad twaliḍ les télévisions n Lezzayer sɛeddayent-d الرسوم المتحركة, les dessins animés, agdud akk iḥerrek, nihni mazal ttɛeddayen-aneɣ-d الرسوم المتحركة. Dagi d lbayan, d la preuve belli wigad i yellan di leḥkem ass-agi ur bɣin ara ad d-tfeǧǧeǧ tafat, ur bɣin ara ad yessiweḍ wegdud ar s asirem-ines, mi tikli n wegdud am yiḍelli, iḍelli mi d-ffɣen yimjuhad i 54, ur ẓrin ara ad tekfu di lǧumuɛa tamezwarut neɣ di tis snat neɣ di tis tlata, nnuɣen 7 snin, u nekkni mazal ad nettkemmil amennuɣ. A Mass Karim, nesla-d iḍelli i umeslay n Ɛebdelqader Ben Ṣaleḥ, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef annect-a? D aqdim d ajdid, nesla-yas i wawal-agi, d aqdim fell-aɣ. Imi ad d-neddem kan belli Ben Ṣaleḥ-agi d yiwen i yellan yettekka di lɛiṣabat akk i yellan di tmurt, mačči kan ḥaca lɛiṣaba n Butefliqa. Ad ẓren kan Izzayriyen belli di 94, Ben Ṣaleḥ illa yeṭṭef taseqqamut i tewwi-d ad nexdem ayen at la transition imiren. Mais imi d aqeddac n leḥkem, d aqeddac n lɛiṣaba, yessexdem akk ttawilat i wakken ad teqqim lɛiṣaba. Asmi d-yusa Butefliqa, ilaq ad teẓrem belli Ben Ṣaleḥ illa président du Conseil de la Nation, Majlis Lumma, 20 sna, d netta akk i yesɛeddayen leqwanen n lɛiṣaba. Ben Ṣaleḥ, d netta akk i izekkan leqwanen n lɛiṣaba di 20 sna, iseggasen. Mbeɛd, am akken teẓram, yewweḍ 2011, yewweḍ 2011, asmi tekker di Tunes, asmi d-ikker wegdud di Tunes, di Maṣer, Bouteflika yexdem-d yiwet tseqqamut, zeɛma ad yexdem les réformes politiques. Anwa i yellan président de la commission-agi? D Ben Ṣaleḥ. Yuɣal ar taggara, nfaq-d belli ziɣ mana d tikerkas, ziɣ mana d akellex, yekfa ukellex tura. Tekfa nniya, tekfa ttiqa deg-sen, tura agdud azzayri yerfed ṛṛay-is belli d netta ara yebnun tugdut, d netta ara yesselḥun lumuṛ-is, mačči d wigi ara d-iṛayen ɣef ṛṛay-is. Awal aneggaru i ugdud azzayri. Ad d-iniɣ agdud, ḥaca lferḥ ad tferḥeḍ s ugdud i yecban wagi. Axaṭer iɛedda lweqt deg wayeg agdud-agi ɣeḍlen-d fell-as rrehba, ɣeḍlen-d fell-as tasusmi, ɣeḍlen-d fell-as leḥzen, ɣeḍlen-d fell-as lxuf. Agdud azzayri yeṣber d iseggasen ɣef Lezzayer. Ass-agi yeffeɣ-d ɣef Lezzayer, iḍelli yeṣber, yessusem ɣef Lezzayer i wakken ad teqqim Lezzayer. Ass-agi yeffeɣ-d i wakken ad teqqim Lezzayer. D agdud-nni yennuɣen di 54 i d-iɛawden ikker-d s lhiba-ines, s lhiba n tissas, s lhiba n yizmawen, i wakken ad ssufɣen lɛiṣabat.